Pa chu in an lhun in, anun angailut behseh in chu ana kol in. Ho chu, thu chom chom cheh, ahivang kol hi soh kei. Hiche khat ti tabang a hin, spelling ho jong, sting le, paochang ti dan ho hi, lekha doctorate khat kivang le, thusei ho le thil, ina gel ho hi, tu jong hi chi mai thei. Dih chu. Gel bangin lekha ho ni kisim jou pon na val chi. Tin i gel ho hi, i gel a kichai. Tin le magazine hin kibol le hin, spelling hi tamtah kanei jin. Ahivangin kagel pi pen khat chu Pu Ngulhao in dih tale dih hih tale. Khat ana koi chu. Hi literature society ham khat ahilou le. Mopo ho in hiche ho mang tau te ta declaration khat abol masang sea man dingin Pu Ngulhao spelling chu ana kimang in. Hitin akimang jing in. Ahin, loi le gol, ahilou le, naote ho koi koi, akigoi khom teng le, in i vet chil jou teng le vang chu, ja ja aman vang um in, ahivang, ajing val pa in vang, akidoi pen chu. Pu Ngulhao lekhabu thusim khu. Ama lekha jem spelling khu kimang ahi. Hichu Pu T. Lunkim jong ahin mang tou pen, ijat nam khel khat le ni nei jong le, atam jo man ahi. Hiche adih pen ahi ti vang chu kasei ngam pon hijongle original ahi. Na, dih chu. Original ahi jeh chun akimang in. Koimacha akihemo um pon. Amin u ga kiphat ahin lang le Pu Seitinthang na. In jong, lekhabu khat eina pen spelling man ding dan. Tin le S.G. Kipgen in jong eina pen. Tin le, Themana, ti ha, amin ti tai. Kipgen nge ka hai. Paogin. Kigin ham khat hilou. Paogin. Paogin hilou. Ka, Mang Khupa ko hi. Thangkam. Kipgen mama na. Ama jong chun, khat Roman bol pa chu. Seithang. Pu Seithang na. Ama jong chu eina pen. Tin adang dang ko hamin spelling chomcheh ahin sukhom uvin. Chomcheh chu kahin suhtoh a le Pu Ngulhao lekha spelling chu kahin man kit in. Ahile upa khat chun ahin sei chu kan te, ve tang kei lekha jih hi, kol in jong sim thei hi. Kol hon asim jongle athucheng hung doh ahi. Eiho a hoi, ahelou in asim le. Hepa, nang sei chu adihna khat na. Ahinla, English helou in English pen asim a akoudoh thei na. Rapture chu ahet jeh a rapture ati bou ahi. Helou in le rapture ati ding na. Hichu. Hiche tabang a chu eiho pao chu mi khat in he he na tia le isim so ahet ngai na. Ahin sim a ahet teng le akilom lou beh spelling jong chu, akilom lou beh kha pao chu khu hun doh ahi. Sapte a jong by force chu na. Isim teng a le tu kiti bang chu, ti o tu ti di bou chu, ti dem di o a ti kha sa khel khel a, alupna hi chu. Na. Hiche tabang a chu eihon jong chun, kol jong chu KOL a kichaisah jong le spelling sentence in neose koudoh ahi, lam khat na chu. Ahivang chu chu kisim hoi hoi thei tu khang a na. Hiti ho ahi jeh chun kol in asim thei ngai nai sai. Asim nom a le hung lut hen. Apao hi hung he hen. Na, apao chun hung lut hen chu teng le asim thei tho tho ding ahi. Kana kimi u na. Hiti tabang a chun kei jong kana gel in teng le pao jong kimang khel. Lamka lang ho khun thal chop jeng uvin ka loi ho. Magazine ka bol khompi ho, phat sin ka kinel uvin na. Amaho chun loi khat in, kihetto thei thei na hile. Hilanga a literature pa thupi ahipon, athusim chu thupi ahi ti um in na. Hitia sei um in. Hichu chu hi teng le chun chu chu hi ding um in. Ahivangin ken with literature na, ka chesah nom ahi. Hichu cha ka sodoh dungjuia mi jong pao atho ding, ka sodoh dungjuia chu mi jong ichon ding ahitan na. Film bol ho na, abol dungjuia, abol bol bol diu hithei lou ahi film bol ho na. Nupa, ahilou le, nungah bol nang a kikol ho abol khu, film kitho chu nop nop na ti vang a chu, real life a ijui kit ding chu na. Chuteng le, ase abol uva, ahilou le, ase bol pa, bad pa, achaina hung thi jiji hung hung tile. Ase bol chun thina toh e ti ko ahi chu. Ase bol jong le achaina thina toh ta jeh chun. Min kikhilna anei kit in na. Chuteng le, thusim jih pa chun, nungah nu chu ichan geiya hoiya jih hitan na. Ahoi penpen a jih. Kama sei a sei, hiche akijih bang bang a ko tah um ngai lou. Palet thang khat le sei na. Ijih tabang hi atah um ngai lou ti khat. Amel hoi dan asei chu. Na, aphat dan, achonnem dan asei chu, atah um lou lou chu. Hiche tabang ahin sei ho khu, atah a jong min atho thei na, abol in chu. Magazine kibol teng jong le hin, akijih teng le, jo teng le, mi in ache khel jong khat in na, ti tah a kikhol a, kigel ji ahi. Hinge, igel bang chet chu um jou ji jong le na, igel khat chu um ahi. Chuteng le, umdan khat chu horoscope kikoi khu kidei lou chu. Ahivang kah la mi jong khat chona nei a chu, jong sum hol ki a chu na. Ahivang anoi lang a ipi kasei ham tia le, hiche vang le nei tahsan hi na. Tahsan ding ahipoi. Ajeh chu vang le phatthei, ipi thei, Pathen in jing nei sum ahi, ti anoi lang a kina kipi chu na. Hiche khu business khat na kibol hi chun, koi lou thei lou a kikoi in ahivang kidei lou ahi ti na. Tuin khaini sem hon, talap sem hon, chunga nepom le lo sem a koi um ko, akilhao nau chu. Na, hitobang na bol te business a chu go hop doh hi. Ahivang kilhao na a, amaho ki ong a koi u hi na. Hichan kikoi a na ne le nang vang se hi ti na tabang chu. Hiti ho them them lekhabu a kijih na hin. I suboi thei ti ho um ahi. Lekha jem chungchang, spelling chungchang, spelling a khun hi, ja um ta MC Donald na. Ama khun satan ei kithopin spelling chungchang na. Ama khun, ama khu, literature a hin nasatah in involve kibol hen lang, kan kikai lut hen lang, tun ka lhasam tai ti vang a lunggel lhasam hi nai na. Nasatah in ama khu, eiho lah a ding literature society a na, ipu pen in kikoi na ngai le thanom nei. Angailut dan le adih. Ken kana gel gel pa ama nung ana nei hi chu. Tia chu ken nung. Ei chu ama gel gel ken kana jom, ka jom nung tamtah um hi jong le. Ken kana dei pa ho, ka het lou ka dei tamtah ama koma nung. Na, hichun tu chunga chun, second hand chai vang laptop ka pe hi. Ajeh chu ama eina kithopi nau hi practical, ipi ham sum le pai kithopi ahipon, lunggel tha na pan ho, lunggel ngaitona, ahilou vale, iboina chana spelling a ipi jong le, ana pan ho hi, kei dinga hi, nikhat teng le ama hi, kithopi le kati le, ka kithopi got na jouse lhom kasa, neo kasa na. Hichu angaichat lou chu ipi jong le, lim lheh jong le angaichat lou chu, kan lou chu. Tun ga kal khat in, kal khat athah teng le, ipan na ding lou ama. Ahivangin aman, laptop, second hand khat kachoi in, itobang pha da himo, ti le tu chun kei dinga chance kati sa, adei tah na. Hoi hi jong le adei tah thil neocha kape chu. Value le kati chu, amanchah na. Hia chu, kei kaman pa chu, kaman jang lai chu. Kasuh theng a sunga thum mo chu. Kape ahi tai. Hiche chu ipi kaga pe a kaga sem te literature angailut dan chu. Hiche a chu kei jong kangailut hi chu. Ahile tu chunga eiho, TLRF hung kiphudoh dinga jong nasatah a panla ding kati na hin kei hi, hitobanga social a, ahilou le eiho organization a lhai le le thei ding dinmun ka um pon. Mi upa kihina chung chun a, ipi ham ti ho tham ibol lou va ahile eijong, itohgon jat chom chom thil kinei ho hi. Loi le gol la a dei bang a kilha thei pon jeh hin, organization ho, society, civil organization ho, min a kimulah nom pon na. Hitobanga ei kilhenna ding mun ding che lou hin, chuteng le, tahla bu thima pan a thei chan kapang in ahivang, mi hetna pan ding hi, jo khat le kei dinga jong boi thei chu. Ken kagel khat, chulai kaga sei na, kaga sei jam kai le. Nam ngailut kiti, nam sem kiti, inchen khat a kisem tup ma le, chom chom nam sem khat ti kagel. Inchen genthei te, dong khen lang mi nei thil sem khong kema lang ei, tanga society suhlen tolen kitho le, insung mi sapse kichang chang ni. Na, sanga chu inchen khat a kisem tup ma hahsa, genthei khat toh, ahilou minu, phep khat toh, hitobanga hi inchen kasem khom uva, amahon saving thil bol jong hi kei dinga, thingnoi a pang ho ahilou le, nam a dinga lhai le le ho, dinmun khat, pa khat khalai tia kakigel hi. Hia chu kei jong hi, society a kilulah behseh uva ta hi, na kipang hi. Ahin, ina toh, na kitoh na hin, no gel bangin, iti sum le pai a pan kitoh, hi nge kapan nom thou in,